fröher alles anders. Willst du mit mir gehen? Nein, vandage nee, Junge. Ik heff een vör'n Kopp kregen. Büst du noch dor? Ja. Och, de knutscht jetzt.